But everyone who is fully trained will be like his teacher. Hais tias tsis muaj tus tub kawm twg uas nws yuav txawj dua nws tus xib fwb, tab sis txhua tus tub kawm uas nws kawm txaus mas nws txawj npaum nws tus xib fwb ntag. Kuv xav kom peb xav li no, puas muaj ib haiv neeg twg nyob ntiaj teb no uas poob qab tshaj li peb Hmoob lawm? Yog muab hais los peb yuav luag nyob hauv npab, muaj qee haiv neeg nyob rau Irian Jaya tseem poob qab ntawm peb thiab, tab sis mas peb Hmoob yuav luag nyob hauv qab. Puas muaj leej twg txawj ntse tshaj, muaj nyiaj tshaj, uas yog super power tiag tiag, heev tshaj li teb chaws Amelikas? Tsis muaj li. Ces txhais tau hais tias Vajtswv rho tus me nyuam Hmoob li koj thiab kuv, uas yog tus ruam qauj tshaj plaws, npab noj tshaj plaws, pluag tshaj plaws, Vajtswv cia li rho peb tawm teb chaws Axias tuaj txawb nkaus rau lub teb chaws Amelikas uas yog lub teb chaws txawj ntse tshaj plaws, muaj nyiaj tshaj plaws, lub teb chaws uas xa neeg mus tsaws saum hnub saum hli rov qab los, super power. Luag cov nais khu uas keej tshaj plaws li no thiab nyob rau tom tej university. Ua cas ntshe peb tsis mus kawm? Vaj Yexus hais tias tus student uas nws fully trained nws yuav keej npaum nws tus nais khu. Ua cas peb Hmoob tsis mob siab? Ua cas peb tsis mus sit down ntawm cov nais khu no ob txhais ko taw es mus kawm ntawm luag, es kom koj keej li luag keej, koj txawj li luag txawj, koj ntse npaum luag ntse? Peb niaj hnub ncaws Hmoob av rau ub rau no, ua laib ua cum twv txiaj hlub ntse, de lub qhov muag tsis pom luag ntiaj teb txoj kev vam meej los. Puas yog Hmoob raug foom phem lawm? Es txog teb chaws vam meej los Hmoob tsis pom txoj kev vam meej, Hmoob tsuas ntshaw Hmoob qhov phem xwb. Phem thiaj li mus nrog luag ua laj ua kam, mus nrog luag kawm ntaub kawm ntawv siab. Hmoob yeej khiav deb rov mus rau tom fas, rov qab mus yug yus cov qaib xwb. Thaum twg peb mam qhib qhov muag? Thaum twg peb mam pom lub ntiaj teb no? Yog hais tias peb tsis muaj kev kawm txuj kawm ci. Qhov thib ob uas peb yuav dhau los ua Hmoob American tiag tiag, yog peb yuav tsum ua hauj lwm hnyav. Peb sawv daws pheej hnov luag hais tias, he is a hard worker, lossis hais tias she gets things done well. Yog ib tug ua hauj lwm hnyav, lossis hais tias tus ntxhais no nws ua hauj lwm tiav zoo na. Cov comments lossis cov lus peb hnov li ntawd twb qhia tau peb hais tias teb chaws ntawm no luag value hard work thiab luag value efficiency, yam uas ua tiav zoo, tiav thwj sij hawm, tiav yog sij hawm. Tus mob siab, tsis hais kawm ntaub kawm ntawv nws kawm kom tau tiag tiag, tsis hais tus ua laj ua kav nws rau siab ntso rau nws tes hauj lwm, nws ncaj ncees rau tej nais uas ntiav nws, tsis hais tus nws tab nws business, nws ncaj ncees rau nws cov customer, nws tsis lam ntxias luag noj es muab yam khoom tsis zoo rau luag, service tsis zoo rau luag, tab sis charge ntau dua li tsim nyog nws serve luag. Tab sis nws ua ncaj tiag tiag, yam uas nws ua, nws nquag tiag tiag, nws sawv ntxov thiab nws pw lig. Peb pom hais tias hard work mas coj peb mus rau promotion. Koj ua hauj lwm hnyav, koj nquag, koj mob siab, koj ncaj ncees rau koj tes hauj lwm, ces luag nce nyuv nce xab nce nyiaj nce txiaj rau yus. Ces yog li no yus nce qhab nce tos yus tsim txiaj zuj zus rov qab tuaj. Peb pom hais tias neeg Amelikas mas luag yog ib co neeg uas luag value material. Tus neeg muaj nyiaj muaj txiaj tus ntawd nws muaj nyiaj ntau coj mus yuav vaj yuav tsev, muaj nyiaj ntau coj mus yuav tsheb, coj mus yuav liaj ia teb chaws. Tus nws muaj tej khoom no ntau, ces luag saib taus nws, nws hais lus muaj qhaj, hais lus muaj zog, vim nws muaj tej material things no los txhawb nws lub neej. Tab sis ib tug neeg uas nws muaj tej ntawd, puas muaj ib qho shortcut rau nws? Puas yog nws txais kev lav kev xwb, yog nws lam dhau tau mus ua top manager rau hauv tej company? Puas yog nws tub tub nkeeg tsis kawm ntaub kawm ntawv, tsis nquag ua hauj lwm, lam lav kev lam txiav kev tshij dees os tus ub tus no, es nws lam dhau tau ua neeg muaj nyiaj muaj txiaj? Cov uas ua li ntawd tsis ntev, nom tswv yeej yuav ntes tau, nws yeej yuav nyob nws lub txim. Tab sis tus uas nws muaj tau nyiaj thiab teb chaws qhuas, tus uas nws nce tau lub meej mom siab teb chaws fwm, yeej tsis muaj shortcut li. Koj yuav tsum take the pain, koj yuav tsum uv, yuav tsum tiv, yuav tsum thun, ntau xyoo koj mam nce ib tug qib ntais. Ntau xyoo koj mam nce ib tug phim ntais, es thaum kawg koj mam nrog luag nce pov tseg. Es thaum ntawd koj lub hws nrog li Vaj Lug Kub hais, koj thiaj li appreciate tib neeg, koj thiaj li saib taus tus pluag rau koj hais tias thaum ub kuv zoo li ntawd thiab. Tab sis kuv rau siab kawm ntawv, kuv sib zog ua hauj lwm txog lub hws nrog, es nim no kuv nce los tsag los kuv to taub hais tias txoj kev pluag zoo li cas, tsis muaj shortcut rau kuv. Yog li no peb yuav tsum rau siab ua hauj lwm, tus uas kawm ntawv tiav lawm ua hauj lwm yam twg, rau siab ntso rau yam ntawd, es peb thiaj dhau tau mus ua ib co neeg uas yog Hmoob American tiag tiag. Qhov thib peb, dhau los ua Hmoob American no mas yog koj yuav tsum nyob raws li txoj cai ntawm teb chaws Amelikas. Peb Hmoob yog ib co neeg uas tsis coj cai, leej twg muab txoj cai los tav peb kev, peb xuas riam xuas phom coj los hem xwb. Luag tu ruam, luag ntshai peb ib nyuag pliag, luag tu ntse, luag tsis ntshai peb kiag. Hmoob ua dab tsi, Hmoob ua los ntawm emotion, los ntawm kev npau taws. Suav ua tsis ncaj rau Hmoob, Hmoob npau taws yuav tuag li, Hmoob mas tua ciaj tua tuag. Thaum chiv thawj mas Hmoob yeej tag mus li vim txoj kev npau taws, emotion, anger. Tom qab Suav rov qab vam phem zoo zoo strategically, Suav xub thaum twg Hmoob tu noob nrog thaum ntawd. Los mus rau Los Tsuas teb, peb tua Nyab Laj. Thaum chim thiab npau taws luag ywv luag tua koj zej koj zos, ces koj mas npau taws heev mas koj txhij tsis txhob, koj tua rau qhov twg los yeej. Fab Kis txiav thev twb loj loj, peb tua Fab Kis tua thaum twg kuj yeej. Yeej thawj ob peb nyuag hluav, yeej thawj ob peb nyuag xyoo thaum koj tseem npau npau, chim chim mob mob siab. Peb poob teb chaws lawm peb yuav khiav ua caub fab, thev tsis thev khoom tsis khoom li, muaj zog xub ua rog keej tshaj thaum pib. Dhau ntawd ces Hmoob qhov emotion ntxias zuj zus ces Hmoob ua dab tsi tsis muaj, tsis muaj strategy, ces luag ua tuaj ces Hmoob rov qab swb tag nrho. Mas yog li no, vim yog peb yog ib co neeg uas tsis nyob raws li txoj cai, mas txij hnub no mus peb yuav vam meej nyob teb chaws Amelikas no yuav tau los mus yoog luag txoj cai. Luag kom ua npaum li cas yus tsuas ua npaum li ntawd, txoj cai hais li ntawd. Kuv tsav tsheb mus puag tom farm tsis muaj ib lub tsheb los li, tab sis yog pab stop kuv yeej nres completely ua ntej kuv mus tau. Tsis tau txhais hais tias muaj neeg los kuv mam nres, tsis muaj neeg los kuv hla plaws pab stop. Kuv mus puag pem roob tsis muaj leej twg tuaj li lawm, luag pub tua tsib tug nas ncuav tau hnub, kuv tsuas tua tsib tug xwb, tsis muaj ranger tuaj tshuaj los xij peem, kuv tsuas yuav tsib tug thiab rov qab mus tsev. Kuv puas ncaj rau ntawm los? Lossis peb tias tseem yuav ua xam xaj ib pliag luag ntes tau tsis muaj chaw keb, cia yuav npav ntsuab. 20 xyoo nyob teb chaws Amelikas no tseem yog npav ntsuab, vim peb xav tshij nom tswv, xav dag, xav ntxias noj ntxias haus. Thaum twg Hmoob mam los tig los mus ua neeg ncaj es yuav los mus abide by the law. Kuv xav nqua hu kom peb Hmoob txhua leej txhua tus, peb sawv daws los mus nyob raws li qhov no, koj los yog Hmoob, kuv los yog Hmoob, koj los muaj cov kwv tij ua li ntawd, kuv los muaj cov kwv tij ua li ntawd, es peb mob siab qhov uas peb Hmoob yoog tsis tau luag. Es peb sawv daws rau siab rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, kawm txuj kawm ci, peb los mus ua laj ua kam yuav vaj yuav tsev, peb tsav tsheb mus luag tsav, es peb yoog raws li luag txoj cai nyob teb chaws Amelikas no, es peb thiaj li dhau tau los ua Hmoob Amelikas tiag. Qhov thib plaub, yuav ua Hmoob Amelikas mas yog peb yuav tsum suav hais tias peb raug tsim los mus sib txig sib luag lossis created equal. The Declaration of Independence rau teb chaws Amelikas no mas lawv hais tias all men are created equal. Txhua tus txiv neej raug tsim los sib txig sib luag. Tab sis kuv xav kho li no hais tias txhua tus men and women, txhua tus poj niam thiab txiv neej raug tsim los mus sib txig sib luag. Es ib tug txiv neej nws muaj ib vote, muaj cai pov ib daim ntawv, ib tug poj niam nws muaj cai pov ib daim ntawv. Es txij hnub no mus kom peb saib taus cov ntxhais, peb saib taus cov poj niam li uas peb saib taus ib tug txiv neej. Peb Hmoob 87 tus doctor uas kawm tiav xyoo 1998, muaj 17 tus yog poj niam, thiab 17 tus no muaj plaub tug yog lawyer lossis kawm tiav rau law. Yav ntuj qub qab mas yog peb nyob rau rooj plaub rooj ntug, peb hais plaub hais ntug, peb txwv tsis pub poj niam nkag rau hauv peb cov rooj hais plaub. Peb hais tias poj niam ncauj ntau los poj niam hais lus heev, poj niam taug xaiv. rooj plaub rooj ntug tsis pub poj niam hnov. Hnub no nej xav li cas? Poj niam ho yuav los ua koj tus lawyer, poj niam yuav los mus defend koj qhov case ntawd. Tsis ntev poj niam yuav mus ua judge, ua xam txiav txim rau koj. Puas yog poj niam tsis muaj peev xwm, los puas yog peb tsis pub poj niam muaj ua kaj? Yav thaum los kuv ntseeg tias tsis yog poj niam tsis muaj peev xwm, tab sis vim peb tsis pub sij hawm rau poj niam kaw, tsis muaj training rau poj niam ces lawv thiaj poob qab. Hnub no koj mus tshawb cov record nyob rau tom high school, nyob tim tej university, peb cov ntxhais Hmoob tau nplej zoo tshaj peb cov me nyuam tub Hmoob, ua tsuas muaj ncaws npas ntaus npas thiab ua laib rau ub rau no. Cov ntxhais rau siab kawm ntaub kawm ntawv, cov ntxhais tsim txiaj tag. Nim no nyob rau pem tej hoob kauj hoob kas yog poj niam tuav ntaus tag nrho, txiv neej xuas lub zog mus xub rau tom factory ua hauj lwm labor. Peb tsis sib zog tiag, peb twb tsis yeej poj niam. Vajtswv tsim peb los sib txig sib luag ib kuag li, kom peb saib taus cov ntxhais, saib taus tej poj niam, es peb Hmoob thiaj li dhau tau los ua Hmoob American. Qhov thib tsib, peb yuav dhau tau los ua Hmoob American tiag tiag, yog peb los mus suav hais tias yav tom ntej tseem ceeb dua li yav dhau lawm. Hmoob muaj keeb kwm zoo, Hmoob build tau something good yav dhau los, ces peb cov laus Hmoob ces txawm cia li los mus sit down thiab look back, enjoy nws lub neej yav dhau los, los mus piav los mus tham thaum nws ua nais thab ham, thaum nws ua toj xeem nais npab nais koos teb chaws Nplog, mas nws los mus enjoy the past. Nws tsis paub tias tag kis mus yuav muaj dab tsi tshwm sim tuaj, nws puas yuav ciaj sia, puas yuav nyob tau teb chaws Amelikas. Can he survive? Nws tsis care txog tag kis li, tig rov qab mus saib the back ua koj khe ua tiav, mus enjoy the past. Tus no yog tus yuav swm, nws yuav dhau ua loser. Nws enjoy nws qhov past too much, nws ignore the future. Kuv xav kom peb Hmoob txhua tus yuav tau los ntes tau lub hlwb hais tias koj yuav vam meej thiab koj yuav mus tau yog koj turn back to the future. Yav dhau los koj tig mus saib hais tias kuv cov Hmoob lossis kuv tus kheej puas kheev achieve anything honorable, peb puas kheev ua tiav ib yam dab tsi ua rau kuv ntseeg koj thiab koj ntseeg kuv hais tias vim yav dhau los peb twb set muaj good record, mas qhov no ua stepping stone rau peb, ua rau peb zoo siab hais tias peb achieve something in the past. Qhov no guarantee hais tias we can do better in the future. Them thiaj li koj mus enjoy the past es tsis learn the lesson los mus kho the future, peb Hmoob yuav poob qab tag. Luag lwm haiv neeg tuaj nyob qhov no, cov me nyuam Nyab Laj, me nyuam Suav, me nyuam Nyij Pooj, luag sib tw mus rau Yale, rau Harvard, rau Berkeley, peb cov me nyuam Hmoob nkag tsis tau li, cov grade poob 2 point tag nrho. Sawv daws tsis muaj lub hlwb xav, sawv daws tsis muaj kev npau suav zoo, sawv daws tsis pom tag kis, sawv daws pom deb li lub qhov muag pom, cannot see beyond the eyes. Kuv xav hais tias peb Hmoob yuav tau mob siab qhov no, tig rov qab los mus saib yav tom ntej. Amelikas yog ib haiv neeg uas luag tsis saib yav tag lawm, tab sis luag muaj vision to the future. Kuv xav kom peb xav li no, txhua txhua yam uas koj qhov muag pom hnub no yog vision lossis yog zeem muag rau hauv ib tug thawj coj several years ago. Ces nws nqis tes los mus npauj los mus ua yam ntawd, yam ntawd thiaj tshwm los rau peb pom. Tsis hais lub tsev nej nyob no, tsis hais lub dav hlau ya rau ntug, lub nkoj uas khiav hauv nab thaj les, lub space shuttle uas mus nyob rau saum space, txhua yam twb yeej conceive lossis xeeb rau ib tug neeg lub hlwb lawm. Yam ntawd mam li dhau los qhov tseeb. Tag kis peb tej me nyuam yuav pom kev vam meej thiab tsis pom, depend on yam uas koj thiab kuv pom nyob hauv peb lub hlwb. What do you see? What is your dream? What is your vision? Yog peb ua ib haiv Hmoob uas tsis muaj dream, tsis muaj vision, tsis pom ib qho mental picture dab tsi hauv koj lub hlwb li, ces txhais tau tias koj tsis tsim dab tsi, koj tsis invest money thiab time rau ib yam dab tsi li, because you see nothing. Computer lawv siv ib lo lus tias what you see is what you get. Yam koj pom ua ntej hauv koj lub hlwb yog yam uas hnub qab nram ntsis yuav become a reality. What you see is what you get. Dr. Paul Chou los mus tsa tau pawg ntseeg loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Kaus Lim, 700 phav tus members. Dr. Chou los mus pib pawg ntseeg xyoo 1958, muaj tsib tug tswv cuab xwb. Nws lub dream thiab vision yog yuav npiam pawg ntseeg nws mus 300 tus tswv cuab, peb lub xyoos xwb nws twb npiam tau pawg ntseeg nws mus 300 tus tswv cuab. Thiab nws qhov dream thiab vision loj zuj zus ces kuj nws npiam tau lub church ntawd ua 700 phav tus tswv cuab. Coob tshaj peb lub nroog Sacramento, cov residents uas register hais tias nyob lub nroog Sacramento kiag 300 phav tawm leej. Cov suburb nyob nraud thiab nyaj yuav coob rau lab tab sis mas cov uas really luaj suab tias Sacramento 300. Tseem tsawg tshaj Dr. Paul Chou lub church 700 phav leej. Dr. Chou hais li no, nws xav hais tias qhov uas teb chaws Yixalayees me npaum li ntawd yog tim peb yawg koob Abraham lub zeem muag me. Koj tig rov qab mus saib chiv keeb, lossis muaj ib hnub uas Vajtswv tau coj Abraham mus sawv rau saum roob. Vajtswv tau hais Abraham tias, Abraham, saib mus rau hnub tuaj, saib mus rau hnub poob, saib mus rau qab teb thiab saib mus rau qaum teb. What do you see? Qhov uas koj qhov muag pom yuav dhau los mus ua koj haiv neeg, koj xeeb leej xeeb ntxwv lub teb lub chaw. Yog ua cas teb chaws Yixalayees tam sim no yog a small piece of land nyob ntawm Mediterranean, nce toj phab nyuag ntawd raws Jordan River mus rau pem Jericho rov qab los? Puas yog peb yawg koob Abraham pom txij li lub qhov muag pom xwb? Yawg ntshaw npaum li ntawd, yawg tias, Ntav txiv na, deb txaus lawm, nyob saum roob no saib pom dhau plaws rau pem Jordan River, dhau plaws rau Jericho, dhau plaws nram Dead Sea lossis Nab Thaj Les Tais, dhau plaws mus rau sab hnub poob uas yog Mediterranean Sea. That's all I need. That's all you get. Lub teb chaws me heev. Dr. Chou hais tias kheev lam Abraham pom dhau plaws mus rau puag Soviet teb sab north, dhau plaws mus rau puag India thiab Nyij Pooj mus rau sab east, dhau plaws mus rau Africa mus rau south, thiab dhau plaws tuaj rau Europe mus rau sab west. Maybe Israel yuav yog lub teb chaws uas conquer the world. Tab sis ntshe peb yawg koob pom yau. Es kuj yog ib lo lus ntuas peb tias, what do you see? Koj pom dab tsi rau yav tom ntej? Koj ua neej nyob rau hnub no xwb lossis koj ua neej nyob phwj tag kis? Yog koj yuav ua neej nyob rau tag kis kom koj yog a winner, txhob yog a loser no, koj yuav ua li cas? Kuv ne kuv pom li cas? Kuv yuav ua neej li cas kuv thiaj yog tus winner tsis yog tus loser? Kuv yuav kho kuv li cas? Kuv yuav npaj kuv li cas? Kuv xav kom peb txhawb peb cov me nyuam kev kawm ntaub kawm ntawv li no. Qhov ib, coj yus tej tub thiab tej ntxhais uas twb kawm high school lawm los zaum ua ke tham, los mus nug tej me tub me nyuam thiab los mus qhia txog yus tsev neeg hais tias peb tsev neeg cov kawm ntaub kawm ntawv siab mas muaj tus no tus no tus no xwb. Educational level nyob rau Nplog teb li no, nyob rau tim no yog grade twg qhia rau tej me nyuam paub. Ces txhais tau tias nyob rau peb family kiag xwb, peb cov kawm ntawv siab muaj npaum no leej lossis cov tsis muaj kev kawm ntawv li coob npaum li no. Peb cov ho ua nom ua tswv muaj leej twg, cov uas tsis tau nrog luag ua nom ua tswv li muaj leej twg. Ces txhais tau hais tias peb qhov needs mas loj heev. Nim no yuav mus tau thiab tsis tau depend on nej cov hluas lawm. Peb laus lawm peb yuav mus tsis tau. Es kom cov hluas nrog yus pom qhov needs rau hauv yus family. Zaum no mam li nrog tus hluas build qhov vision hais tias me tub lossis me ntxhais, yog raws li kuv ua txiv tau tham rau koj mloog no, koj ntshaw dab tsi rau peb family? What do you want to accomplish rau peb lub family no? Kom muaj ib hnub peb be proud hais tias peb muaj ib tug daughter lossis peb muaj ib tug son uas nws accomplish something for the family thiab. What do you want to see, me tub? Koj xav kom koj tiav qhab twg, koj xav kom koj zoo npaum li cas? Koj ntshaw leej twg? Koj tus model lossis tus phab ej uas koj xav xyaum yog leej twg? Es nrog nws identify qhov uas nws muaj vision, muaj dreams, qhov uas mob nws lub siab thiab nws xav ua. Nrog saib nws cov grade, cov reports los tom school los, yam twg yog yam uas nws kawm tau zoo, yam twg yog yam nws kawm tau tsis zoo. Koj paub tias koj push tus me nyuam mus rau yam nws tau grade phem, tus me nyuam kawm tsis tiav ces me nyuam hub xwb hais tias nws fail, nws poob nws qaug, ces ua rau nws lose nws qhov self esteem lossis qhov uas nws rov qab nav thwm nws tus kheej. Tab sis yog peb push tus me nyuam mus rau qhov uas nws kawm keej, nws kawm yam twg nws kawm tau zoo, mas yam ntawd yog yam uas yog nws qhov gift. Ces peb push tus me nyuam, txhawb tus me nyuam kom nws mus yam ntawd. Tsis txhob tias me tub, yog mus qhov ko mas tau nyiaj tsawg dhau lawm. Who cares nyiaj txiag? Koj muaj nyiaj lab nyiaj kauj lawm koj tsis happy rau koj lub life ces peb pom yog nyiaj txiag xwb ua rau neeg happy ces Hollywood cov superstars ntawd tsis niaj hnub quav dej quav cawv thiab haus yeeb haus tshuaj thiab tsis commit suicide npaum li ntawd. Money is not the matter. Happiness is. Ces yog li no nrog tus me nyuam ntawd choose qhov career uas tus me nyuam ntawd yuav happy. Hais tias yog koj mus training, koj mus tiav bachelor, master rau qhov no es koj yuav ua hauj lwm 30, 40 xyoo tom ntej, do you still like this kind of job? Koj puas tseem nyiam, puas dhuav koj? 70, 80 percent ntawm cov neeg uas ua hauj lwm tam sim no, lawv ua hauj lwm rau qhov uas tsis yog lawv muaj training. Ces yog koj mus, koj train ua xib fwb koj los ua nais khu lawm, koj train tau dab tsi mas? Peb train koj ua tus phem xab nam qhuab qhia saib tswv cuab thov Vajtswv rau neeg mob ntiab dab tawm li ub li no, tab sis mas koj mus qhia primary school, koj mus rau the wrong job, koj tsis muaj qhov training equip koj mus rau qhov num ntawd. Ces yog li no peb nrog tus me nyuam identify nws qhov strength and weakness, ces peb mam li nrog nws invest nyiaj txiag, pib save cov nyiaj txiag rau tej me nyuam. Koj coj 250 coj mus qhib ib nyuag qhov mutual fund rau children education ua tus me nyuam npe, es muab koj ua niam ua txiv ua guardian. Ib lub hli koj kom bank los koj kom ua lub mutual fund ntawd mam li rho ncaj nraim tom koj lub bank lawm 50 dollar, 100 dollar nyob ntawm koj tau nyiaj ntau los tsawg. Over the next several years thaum tus me nyuam kawm tag high school, koj twb build up nyiaj nyob rau tom mutual fund txaus rau tus me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv. Mas yog li no, tej yam li no yog tej yam peb cov niam ua txiv yuav tsum pab, yuav tsum txhawb, es kom cov me nyuam mus tau. Them thib li tias tus me nyuam no laj lim tswv yim zoo, yuav mus kawm ntaub kawm ntawv tau, tab sis vim wb niam ua txiv tsis muaj nyiaj ces cia li yuam rov qab los ua kam xwb. Ces qhov xiam yog vim yus ua niam ua txiv yus prepare tsis zoo, yus npaj tsis txaus, es yus tus me nyuam thiaj mus tsis tau. Ua li peb cov ho mus kawm kiag, peb cov ho mus kawm ntawv lawm ne, peb cov tub thiab cov ntxhais peb twb mus kawm ntawv lawm ne. Koj yuav ua cas koj thiaj kawm tiav? Koj yuav ua cas koj thiaj kawm tag? Ua cas luag tej kawm tiav kuv pheej kawm tsis tiav? Yog li 4 xyoo xwb ntev rau kuv dhau lawm. Koj tig los mus saib ua cas cov luag twb tsis muaj bachelor degree luag tseem tau hauj lwm zoo, es kuv ho pom cov muaj bachelor degree twb ho nrhiav tsis tau hauj lwm. Yog li ntawd ces tsis tas kawm lauj. Koj pheej look into qhov yuav txo zog xwb xwb li, koj tsis pom qhov positive li. Koj ua tus negative thinker, koj tsis ua tus positive thinker. Es yog li no kuv xav kom peb sawv daws cov uas tseem kawm ntaub kawm ntawv, peb cov niam txiv hluas, peb cov tub hluas ntxhais hluas, kuv xav kom peb sawv daws pom li no. Nco ntsoov los mus saib yam uas koj xav ua li puag ta kuv hais. What do you enjoy doing the most? Nkiav koj qhov training rau yam ntawd ntag. Lossis what do you do best? Koj ua dab tsi koj ua tau zoo dua? Training ntxiv rau qhov ntawd. Tus neeg uas tsis muaj riam, koj yuav kom mus hlais nqaij, nws yuav xuas dab tsi hlais nqaij? Tus uas twb muaj tsab riam lawm, koj kom nws nqa tsab riam tuaj hov xwb, nws hlais nqaij tau. Tus neeg nws twb yeej muaj lub laj lim tswv yim rau architecture, koj coj nws mus training xwb zoo li coj nws tsab riam mus hov xwb. Nws lub hlwb yeej yog build mus rau yam ntawd. Koj hov nws tsab riam nws rov qab mus, tus ntawd ntse tshaj thiab ua tau zoo tshaj. Mus ces yog federal thiab state grant xwb, peb txhua leej txhua tus puav leej qualify, tab sis raws li kuv paub yog bachelor level xwb. Koj mus rau master thiab doctor level tsis muaj leej twg pab koj lawm. Ces peb yuav tau muaj family investment, muaj family savings thiaj li txhawb rau peb kev kawm. Ua li ntawd yog nej cov uas 3.7 mus rau 4 point GPA, you are very much likely, very likely you qualify for some kind of scholarship. Es yog li no yog peb mob siab, peb kawm tau ntaub ntawv zoo, peb ntsis GPA siab, muaj cov school uas luag yuav offer scholarship pab koj. Dhau qhov no lawm ces yog part time job. Peb mus ua hauj lwm part time ib hnub ib ob xuab moos es kom tau kis puav nyiaj los pab yus, es kom yus kev kawm ntaub kawm ntawv no yus mus tau. Yog hais tias peb ho cia li txais nyiaj li txais nyiaj xwb, es thaum koj kawm tiav bachelor degree koj twb tshuav 20 30 phav, koj yuav ua cas them tag? Yuav yog hnub twg koj mam them tag? Koj them los luag pheej rub interest rau thiab ces yus pheej them poob qab li. Mas kuv xav hais tias peb txais, peb get student loan tsawg npaum li tsawg tau, es peb work lossis peb ua hauj lwm pab thiab. Es yog koj ua li ntawd, tej zaum yog tsis muaj source of income pab koj, thiab thiaj li luag tus luag muaj niam muaj txiv thiab luag muaj investment pab es luag mus 4 xyoos tiav, koj mus 5 xyoos thiab 6 xyoos mam tiav los xij, tsuav koj tiav xwb. Tiav es tsis tshuav nuj tshuav nqi, zoo dua li koj txais loan ntau li ntau, es thaum koj tiav 20 30 phav. Es kuv xav hais tias peb cov hluas peb strategically map out, plan out koj lub future, es kom koj vam meej thiab. Es nej cov ua niam ua txiv los kom nej txhawb zog tej me tub me nyuam, npaj yam uas yus npaj tau, hais lus rau tej me tub me nyuam los hais tias adult to adult, nab thwm lawv, fwm lawv, txhawb lawv, es kom peb cov me nyuam hlwb zoo kawm tau, es kom peb thiaj li tsim txiaj nyob rau lub teb chaws no. Vajtswv nyob rau phau Vajluskub hais txog cov neeg nyob hauv Vajluskub yog nom yog tswv, yog cov tswj teb kav chaw, yog cov muaj nyiaj muaj txiaj, cov influential thiab powerful li Daviv, vaj ntxwv Daviv, vaj ntxwv Xalumoos, Yauxuas, Mauxes. Puav leej yog influential people. Peb txhob xav hais tias cov ntseeg Yexus yuav tsum pluag, cov ntseeg Yexus yuav tsum kawm ntawv qis, cov ntseeg Yexus yeej txom nyem. Leej twg hais li ntawd rau peb? Leej twg muab Bible qhov twg los txhawb? Vaj Yexus ntuas kom peb yuav tsum hlub cov pluag cov txom nyem. Vaj Yexus tsis tau tias koj yuav tsum try to be pluag thiab txom nyem. Vajluskub tus principle yog li no, koj khwv txog lub hws nrog koj thiaj tau noj. Hnub ntawd los txog hnub no, leej twg follow tus principle uas khwv txog lub hws nrog, tus ntawd thiaj tsheej neeg, tus ntawd thiaj muaj nyiaj, tus ntawd thiaj dhau tau mus ua nom ua tswv, tus ntawd hais lus thiaj muaj qha, lub teb lub chaw thiaj saib tau. Vajtswv puas xav kom Vajtswv haiv neeg pluag thiab txom nyem tshaj lawv lub teb lub chaw thuam lub teb lub chaw hais Egypt? Even Yauxej dhau mus ua prime minister rau teb chaws Egypt. Peb pom cov ua nom ua tswv nyob rau npe Vajluskub ua qauv rau peb sawv daws hais tias cov ntseeg supposed to be leaders rau lub ntiaj teb no. Twb yog peb tsis mob siab li no peb thiaj poob qab. Feem coob cov senator, feem coob ntawm cov congressman, cov mayor, governor thiaj yog non-Christian vim peb cov ntseeg peb lub qhov muag nyeem Vajluskub yuam kev, es peb tsis mob siab, peb tsis ua hauj lwm txog lub hws nrog, luag thiaj deem peb ua si. Ces kuv xav hais tias peb tsev devotion sib ntsib hnub no, cov lus kuv hais no zoo yuav, qhov muab yuav xyaum, tsis zoo yuav pov tseg kav liam. Es thov Vajtswv foom hmoov rau nej sawv daws kom hnub no yog ib hnub kev sib ntsib sib hlub ntawm nej sawv daws. Kuv yuav tsum rov qab mus lub sij hawm no, es peb mam li sib ntsib lwm sij hawm. Ua tsaug ntau uas nej tuaj ntsib nej sawv daws. Peb ua tsaug rau Doctor Txawj Teev uas yawg lub sij hawm kuj ti kawg tiam sis yawg kuj siv los rau koj. Ib qho peb zoo siab mas yog yawg kuj yog txheeb peb cov Hmoob Xyooj thiab rau qhov yawg poj niam kuj yog Hmoob Xyooj thiab. Ces yog peb kwv tij neej tsa thiab, peb zoo siab heev uas peb muaj cov txheeb ze zoo li no. Rau siab kawm ua doctor yog neeg txawj neeg ntse, yog ib phoj ntawm peb txhua leej txhua tus. Yog li ntawd lub sij hawm no vim rau qhov yawg tsis nrog peb nyob ntev, ces tiag tiag peb xav kom yawg nrog peb nyob ntev nrog peb noj mov, tiam sis mas pawg ntseeg pem Sacramento kuj teem rau yawg yuav noj mov thiab, ces yawg twb cog lus rau lawv tias yuav mus lawm thiab. Yawg tsis nrog peb nyob, peb xav kom yawg nrog peb nyob rau qhov peb kuj order ob tug npua, 50 tus qaib diam ntau heev. Yog li ntawd, txawm yog li cas xij peem, qhov tseem ceeb yog qhov peb tau sib ntsib sib pom. Peb tsis muaj ib yam dab tsi muab rau koj, peb muab ib nyuag daim flag pub rau koj coj mus ua kev nco txog peb cov kwv tij Hmoob Xyooj no. Nyob rau ntawm no peb hais tias Certificate of Appreciation, Doctor Timothy T. Vang, in appreciation for your time, expertise, and encouragement toward higher education on this day of August 7, 1999, Stockton, California. Peb muab rau koj ua kev nco txog peb, ib qho yog peb yog muab hais tias koj cov neej tsa pub rau koj. Qhov thib ob yog kev thuam koj thiab txhawb nqa koj.